Ludzie, nie wiem co mam zrobić. Piszcie w komentarzach, co zrobić, żebyście chociaż wyświetlenia były. Wiem, nikt pewnie nie obejrzy tego filmu, ale mówię, wyślijcie mi tą nazwę aplikacji do nagrywania plus root. Napiszcie to w komentarzach pod filmem. Poprzedni film był troszeczkę taki nie do końca dobry, nie do końca dobrze zrobiony. Ale proszę, napiszcie. Rzeczy. Zatem napiszcie na tableta, jeżeli znacie jakieś fajne gry, to nagram taką grę, którą wy chcecie. Dobra, to będzie takie jak mobilne granie. Tak, wiem, będzie tak jakby zgapienie od Werteza. No ale to będzie tak jakby mobilne granie, że będę grał w jakieś gry na laptopa, na telefon, na tableta. Piszcie, proszę.